Stress, Arbeit, viel, viel Arbeit. Ist ja 27 Kilometer duell. Ja. Nicht. Ah. Me oleme pikk sõitu sinna Austriaga taga mängida. Põrinime vaata. Ei, ma lihtsalt uurisin, ma ei teadnud palju, mis peame sõitma. 30 oleme siis sõitma. Mingi 165 oli kokku või? Mingi 150. Nägin, et sinna me ei lihtsalt, ma ei saa ilma autot, sest me kohta ei saa. Ja rongiga sõitmine oli üks nägu mingi 200 eurot. Railjetiga või? Railjetiga või? Need on jah mingi kallid, no see on Austria vaata. Austrias ei saa mängi Kufstein, Salzburg saab Bayern ticketiga. Ülejäänd on juba ei saa, sest on juba Austria vaata. Buss ja rongid, see on kohutavalt Tallinn. No kui 200 euris ma arvan, et see on mingi ikka väga peen see. No üldse kui piletid maksavad, see sisse piletid, see on silla peal on ka piletid maksavad muidu. Siin silla peal üldse saada. Ja seal on ka mingi kindlus või asi on seal. Seal natuke jalutada ja seal maksab ka piletid. No ega see silla ehitamine. Ma kunagi jagasin need videosse, kuidas seda silla tehti. Päris põne. Ma olen ammu tahtsin, kui ma seda nägin, ma tahtsin sinna minna. Aga et Renet nüüd loobus, ma ei saa sellest aru. Ma ei saa sellest aru. Ta nii tahtis ka sinna alati minna ja teab, et mina sinna enam ei lähe. See on nii kaugel, siis kohta ma ei saa lihtsalt naljatada, mis ei tea. Ma ei saa sellest aru. Ma oleks võibolla tuleb üks rekka juht Eestis, tahab ka minna sinna kiiruski. On heldes teil. Mis mäed nüüd seda ka? Ma ei tea, Remi. Ma just praegu mõtlesin, ma tahaks nii teada. Kõik need on altvidres, aga ma ei tea neid tippus, ma tahaks nii teada. Auch einem Buch, wo alle Berge sind so zu sehen, wie die Spitzen heißen. Ich habe im Berchtesgaden gesehen, da war noch ein Laden zu. Und Berchtesgaden, da genau so. Was ist da noch frei gut? Berchtesgaden, ja, dann gehen wir noch hoch. Ja, so ein Busgekilometer, dann ist es voll und fokussiert. Und Böhren, Böhren. Ja, Berchtesgaden. Ja me sinna selles kiires rääsis, ega kiire rada. Seal kõrval näeme selles, no kaks nädal. Ja me sinna me teate selle laegus üle. Ja seal puksib kiltu keegi. Siis tuleb 2800 ka ületada. See kord me ei jõua. Näe, suvel. Mul ei olegi rahat, et siin tõi. Eile saime vaata 44. Hinna vahelik on. Ma ise panen ka vaata, kui saad arvut, et pane vaata natuke raha kõrvaleks. No arvuti ma saan kokku märts aprilli siis peale seda. No siis siit kandel rum, ganz klein. Jääd kraanat, jah? Mürtus abi kaamerana. Aga muidu ma nägin. Ma
die Ski ausleihen und ab in die Berge. Põhimõtteliselt me jõudsime siia kohale, kus see sild on, mida me hakkame ületama. Ja see on fucking mu pea kohal. See on üle poole kilometri pikk. See on paarsada meetrit kõrge. Seega meil on kaks valikut, kas me lähme pikemat teed kodu ja lähme siit, mis on mingi 45 minutit. Või siis lähme siit läbi ja 20 minutit. Ja kas olen siit 20 ja tagasi 45 või vastupidi, see on küsimus. Seal on mingid lossid asjad ka muusiumi poolt, siin sealt maassa nägid asja ja nii edasi. Aju vaba. Siin on täpsemalt kõik informatsioon kirjas. Pikkus on 406 meetrit ja see on 113 meetri kõrgus, mis on aju vaba. Ma hakkan seda teed pidi üles minema. Ema ja Tirk tulevad järgi, ma hakkan ise ees minema. 45 minutit umbes kõndimist, seega keegi Reduced Winter Service kerub võtib pohku, lähme üles. Aga väga aju vaba sild. Seal see on mingi rip corner seal. Täiesti pärises. Mingi loss on ka seal tipus või on kindlas. Ja seal all, vaat seal sees. Seal sees on muusiumi pood, kust Mastanassionil kindlasti. Selline väike story või selline jutukene ka mingis gnoomist, keda kutsuti kus see oligi? Schnuffleriks. Eks siis ta võis muutuda kiviks ja ta ennast hästi lihtsalt läbi mul lossida seda lennutada. Aga näe, siin on tekst, kui ta tahab tulgeda, siis pange paus, haja puts. Puts oli ta nimi. Gnoomile nimi on Puts. Aus. Witcher 3. Oleme. Pole nii hull tõus. No vähem kui pool tundi läks. Seal on see sild, mida ületama hakkame. Kõnnel lähme me Witcher 3 lossi. Huubile. Siit. Ma korra lähen vaatan. Aga siin võib väga libe olla. Ma mingi fucking kossid tavaliste nendega ka. The Winter Service. Mis mõte? Et siin vaata ei ole puistatud seda. Ah, no see on suva. Väga haige, nagu reaalne Skyrim ja Witcher 3. See mõtub muidugi Witcher 3 rohkem. Aga ma arvan, see silla ületamine tuleb väga haige. Vaatage. Plus silm on ka üsnagi normaalne. Ei ole eriti nagu pilvine. Võibla. Natukene veel vaja. Tinev lafitta. Ja ma varstin käpla ka. Ma olen nii kindel selles. Taga on mingi päikese. Loojangatu seda näha. Lähti. Kolmas päev järjest. Mägedest üles rannimist. Anne peab vaikselt tunda. Aju vaba. Ega see kinni pole. Ei ole. Aga seal on see sild.
täiesti perses. Sisäinen kenttä riskillä vähän. Täiesti perses. Jollistisimme sieltä. Miksen sinäkö oma riskillä. Lipää! Okei, kun mä sinne sain siis osua. Niin. Siit. Ära sieltä äräst, minä et ole siit. Lattia. Nietty Geralt. Ennen sinne kuin sinne. Korallik treening. No missä on siis? Potswinger. Pangevuus, kun katsotaan, että ajuva. Realne vitser. Lää. Tuohon, missä punainen lippu. Ai, siellä on se vaateplatform. Siinä onkaan mitäkin. Täiesti perustas, missä vaateikka. Oi juu, vapa. No, vaate on selline. Isna juu, vapa. Siellä on ka midagi, sinna me lähmegi nüüd. Siin üles ja siis silla peal, mis on ulme. Okei, jõudsime siia platformile ja siin isna juba vaada. Seal on natuke mingi päikest näha ja väga haige. Eestimaa on nii ilus ikka. Sittagi on võrdles sellega, mis kordi Skyrim siin on. Siis ma arvan, et Eesti on nagu sitte üün sellega võrreldes, mis siin on, siin üleves sisse ka, mis on Falkenturm. Ah, Falconi Towerid, kus Falcon Lord ise on siis. Pange poos küll lugeda soovite, fokuseerin natukene. Ning jah, ma panen enda videosi pausile ninaga, kuna või vittu sinna ma küll ei lähe. Kuna mul on kindlad käes ja mul hakkaks muidu väga külm, väga ruttu. Seal on üks linnakene. Ma sõitsin läbi sellest, aga ma tulen selle nimi meelde. Aga ikka väga haige. Mis vaada? Ronisin üks ja lossi juurdeselt alt. Ja siit saab ikka ajuvaba vaate. Olen lõpuks kerran klassis siis, kui on nii palju, kui sellest alles on, ehk siis sittagi. Kas seal on veel mingi mäetipus midagi? Täiesti peres. Ja seal vist on väga ohtlik koht. Võibolla. Kes teab? Ma pean sinna saama. Seega ma panen telefoni käest. Ja siit see hakkab 400 fucking meetrit silda lihtsalt. See on mingi fucking 130 meetrit kõrge ka veel. Ja see varsti hakkab haigelt võbisema, seega täiesti perses. Vaat see asi võtab reaalselt juuni jahedaks. See on nagu täiesti läbipaistev ka. Oju, vaba. Ma vaikselt hakkan tunnuma, ma hakkan mingi enam
keskpunkti põhimõtteliselt jõudmas hakkab haigelt värisema. Aga ei. Vaade on päris armas selline. Juunid varsti kukkuvad läbi nende pragude siin. Aga noh, vähemalt ilus vaade on. Sellega peab kõike tegema nii. Seal taga on sild. Vaade. Ulme. Hea. Päris normaal jokk. See on ikka ulme. Vahest pean reaalselt kinni võtma, kui see tab juuni reaalselt väga lähedaks. Mõni väike varjast on tõtt kõnnib. Tüdruk väike. Rohkem kõras juba ma tegeda siin. Võimal näiteks. Kusagil seal all, ehk siis mingi 120 meetrit lihtsalt täiesti veres. Ja me kõndin see üles teelt kaua. Nii seal on see Witcheri Tower. Kõndisime siia mingi 20 minutit maksu. Aga siin kaugune, seal täiesti mäetipas on veel üks loss. Võt sinna kõndisime mingi maksu, see on seal sassi. Siis sellest mäest seal tagame 7 tunneli alt läbi isegi. Ja siin ligidel on see Zugspitzega, ehk siis Saksamaa kõige kõrgem punkt. 2800 sellist meetrit. Väga rits ikka. Ulme. See natukselt on reaalselt. Lihtsalt. Siit oks olla kuseks kellegi läbi. Mõtle mingi ISIS terrorist lihtsalt laseb ennast seal taga õhku. Oleks juba üsna seal mõnes ja vaadada. Keegi on seal mõnes. Kaks tõmke. Silvia ja Jürgen. Peded. Nüüd meie auto on siis sinine maasta täpselt selle peal. Sina keskpuntis ja polengi. Ja ma olen kinni küll. Aga noh, arvasin, et võbis olemine kõrgutunud. Arvasin, et meil on kõrgutunud, et see võbis olemine, sest ema. Ma olen poole peal ema alles alguses kõnnib seal. Keegi. Sild ületatud ja noh, kõus oli siis üsna juuni jahedaks võttis. Seal taga on see Witcheri loss. See on jah mingi 403 meetrit oli vist pikk. Ja noh, see vaade ikka oli ikka väga haige. Suvatavalt ilma natukene selline pilvine. Vaade oli ikka väga fucked up ja selle nimi oli High Line 179. Ma ei tea, mida see number seal taga tähendab, aga ma arvan, et üks käsi on, et siin 179 meetrit. Seega ma arvan, et see on mingi 1780 või mingi sellist, kui näiteks see loss. See loss jäeti küll maha mingi 1700 midagi. Seega võibolla on lihtsalt see 179 selle 1790 midagi selle lõpuga. Aga kui te olete Austrias, siis kindlasti soovitan tulla teil ja käia see sild läbi. Kuigi ma soovitan rohkem suvel, sest muidu sinna lossi on niisugune keerukas saada, sest selle lossi ees oli silt, et nagu mis ongi talve selliseid turvalisust, eks siis seda liiva või seda ei olnud maha pandud ja siis oma vastutusel käisid seal lossis. Ja kui aus oli, siis see loss oli seal ikka väga libe, need trepid olid kõik jääd täis. Aga nüüd sinna ma arvatavasti lähe, kui lähen, siis lähen sinna vaatuplatformile ja teen seal mõned pildid. Praegult ma olen endast päris oopet pildi, et see on Witcheri Towers, see on sellise haigelt läheda pildi endast. Ja nüüd, see ma kindlasti panen nagu siia videosse ka mõned pildid, näiteks video lõppu panen mõned pildid, mis ma teinud olen ja see on ikka Saksamaa on ilus riik, haigelt ilus.
ostis siis endale ühe sellise sinise medieval kujul arutelu vabal, väik näis. Erinevaid on sellised, 15 euromaks ka see või. See kui polnud kõige kallim. Või see mägi ja kõik oli väga haige. Väga, väga lahe. Hiljem näitame kodus seda. Lund saab väljas haige. Seal on see sild, mida me lätisime. 113 meetrit kõrge on see. Ütleks küll, et rohkem arvan, et see on. High line. 179. Selline sisse pääs. Siis me autan seal taga. Perset. Lambist. Korralikult sääb ikkane. Mingi järv või midagi oli seal alle ära jätunud lause. Aga me tõime samat tööd kaudu või? Ei. Ah hea, me sõitsime teisel pool üldse. Täiesti vittus. Nagu sõitsime ilusti lihtsalt restoranist koju, siis juhtus nii. Eks me käisime üle fucking katuse. Täiesti perses. Kõik olema õnneks terve ja tea ka raisk. Babinad asjad kõigil on sees. Meil olid fucking suverefid ka, siis määrasin, et selline tall tuleb. Täiesti vittus. Kohe elistame menti ja kutsume need kohale siia. Me oleme kuskil fucking Austria pära perses. Seega ma ei tea, kuidas me koju saamegi. Väga, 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 väga vittus on kõik. Türagil. Terve päev oli nii fucking ilus kõik. Ja siis juhtus selline asi. Võime nagu auto jäänud pidama. Libisis malla. Käisime üle katuse täiesti vittus. See on esimene suur avarii mu elus. Täiesti perses. Ulma, väga vittus. Täiesti perses. Kiirabin kohal. Aju vaba, mis toimub? Ja me elistab praegu tööandjale, et öelda, et meil juhtis selline asi ja persi mu pole õrnemi, kuidas me kujusame. Me oleme kuskil Austrias Innsbrucki juures täiesti vittus. Ainuke jama oli kes, et suverefid olid menditavad. Näen vilkureid juba vaikselt. Gee fucking keedra. Vittu küll. Tõvi, siis praegu. Ta on jobu, aga te pidada. Jah. Täiesti maa kandmis oli, jah? Ma arvan küll, jah. Ma ei tea, palju ma olen. Filmida saan, aga nii palju on autost alles, siis terve see külg põhimõtteliselt on sees. Õnneks kõik on terve, nagu meie oleme terve, et meil on midagi viga. Aga auto läheb maha kandmisele kahjuks. Ja see on minu uks ka täpselt. Ma istusin täpselt seal uks ääres. Täiesti vittus õhtu. Täiesti versus. Ma olen tagasi Münchenis. See on Starbucksi käest. Põhimõtteliselt.
lõikasin. Läksime rongi peale. Rongiga Münchenisse. Ja nüüd ootame Espaaniat koju saada. Tähti perises, mis toimus ikka. Väga, väga, väga faktor. Sellest avariist on möödas päev. Eks siis terve eilse ma ei vlogind. Kuigi ma nagu tegin asju, aga ma lihtsalt ei vlogind. Ja ma sõin pärit rattaga poodi. Põhimõtteliselt. Kui te arvate, et Eestis on haige energiaatide valik, siis siin on veel hullem. Rockstar, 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 rockstar. So what the cats with them? Mingi Monster Punch. Igasugust paskan siin. Tulime siit. Minu on poes praegu. Ja hakkan täna lasanjat tegema. Kõnne pean ma seda lemmik kapel siin mahla üles leidma. Anna siin vist ongi see. Kaks vaatan siia. Ei, ikka see. Kaks pudelit seda. Perses on suurem pudel või? Poh võtab kaks seda. Ei, vist on see. Terve eilse päeva. Ma ei vlogin, kuna ma lihtsalt ei viitsin või ma ei teinud ka eriti midagi. No linnas käisin, aga see oli ka kõik. Käisin šoknud. Ning jah, see ratas on kätki. Kõisub nagu ma ei tea, mis asi. Tulin just poest. Hakkame täna lasanjat tegema. Ja see on mul siin viimane päev. Ehk siis laupäev on. Ja esmastav lähen ära. Äge. Nii palju sellest avari update, et auto läks maha kandmisele ja me pidime kuskil taustega pärapersest saama Münchenisse. Õnneks kindlustus isegi maksis selle kinni. Suvet me põhimõtteliselt sõitsime suverehvidega ja kaotasime. Minna auto oli väärt 5 tonni, no 5000 eurot. Ja see läks kõik lihtsalt maha kandmisele, mis on aju fucking vaba. Aga tervisega on kõik korras, ainult auto läks perse. Seega ma ei tea, mida ma järgmised päevad siin, kaks päevad nagu teen. Ja noh, eks ilgub. Ma just pole üldse näidanud ka seda rajooni, kus meil on haigelt selline mõnus, vaikne. Majad on haigelt sellised ilusad, mõnusad. Ja siis ma artestida mingi hausturiga, loodan, et ma käple käi. Nii. Minu neile nii-öelda sisse sõit. See on naabrit siin. Ja siis nüüd tõeb minu maja. Siin on mõnus suur. Nii, venna ratas. Ja kohal. Bled. Nii, oleme siis nüüd sellise peaukse juures, siit läheb veel alla. Seal on üleval on toad. Seal on üks tuba, seal on köök. Seal ta peab taas ema tuppa ja siis on söögi tuba. Aga me läheme pealt alla. Tumpa nüüd veepudeli sinna. Lihtsalt lähme korra vaatame, mis siin all toimub. Nii. Tõmme vähemist välgu panema. Tegelikult siin kurat fokuseeri. Kes ei taha fokuseerida? No. Tegelikult siin all on tuli ka, aga ma ei viitsi seda lahti võtta. Põhimõtteliselt see on selline, võib öelda, et kelder või millegi sellist. Sealt läheb veel kuhugi, ma ei tea, ma ei ole kunagi vaadanud. Siin on selline pesuruum. Siin on tuli ka, aga noh, sealt tõeb tööle, aga ma ei viitsi panna. Siin on sellised külmkapid. Seal on, võt siin taga. On selline joogi kamber, kus me paame mingi jooki külm endale alati. Ja nii edasi, seal on veel midagi väikest. See on selline üsna palju maalust on siin. Ehk siis jah, igasugus sellised Bayerni
kellukkeset, asjad ja nii edasi. Aga nii, nii lähme ülesse, kus on minu tuba ja venna tuba. Nii, tuleb ka valgu kinni. Nii, oleme jälle siin. Mõnus selline vaade. See on siis minu tuba siin. Mõnus suur voodi rõdu. Nagu koos, sealt ma saaksin sinna. Teise tuppa ka. Peegel. Siis on nii-öelda minu vannituba. Nii. Kus fucking haigla, haigelt suure vanniga. Peegel. Pellik. Väga selline mõnus. Ja siis noh, vennatuba ma lähen näidanud sega seda maaka. Väga selline haigelt mõnus elamine on. Seal kõrgemale saab ka, aga sinna ma ei saa ligi. Täna on siis mu viimane õhtu siin ja ma lähen kuugi Hiina restaurani või India restaurani sööma koos emaga, sest ma ei näe teda arvatest jälle mingi pool aastat vist. Seega.